Dera Arlok arong along irrigation scheme aphuthak rat kaningri hangjo ta EM Mongol Sing Timung amek prangprelang. Babu Teron chainong kanghu adai ketu-un-edet ajok chainong kangbo ahemphu atum ahem amar kepon. Ingkung hini Sarupathar MAC Cup Football Tournament kapathu angdung keti kapamanpon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. Lakha nerkep Hamren constituency angkang kaparlo Dera Arlok arat aphan irrigation scheme pen langteng kevanpi pen rat atum chotiki avarsai mesen pen chotiki longpo pu ning aronglo. Bonta lason ning arong nak asonsi mandetlo. Athe labangso irrigation alangteng sai kachotiki atum aphan thang akerap long-i-edetlo. Kedamtang ningkan 2021 aningkan labangso irrigation alangteng repairing aphan setame vanglo. Bonta repairing kevang ahut alomso kem nangchikim chok amat damthujui. Ajat aklem kangke pusi rat atum ningjepon. Labangso irrigation scheme along a contractor lake Chandro Pator lapen Sarsing Bey pusi hadak arat atum pachinipon. Lapen labangso irrigation scheme non kevangji KAAC MAC kilik nanglele aphrangsi nangselampi nangji, jongsi nangselampipe pulote EM Mongol Sing Timung aphan vote pi thekthe lapen komat mana kerap thek abangphu aphansi cherapdunpo puta ningjeponthu. Nangtum ta chakbomlo. Aningkan ningkan asonsi nangchakbom tame, moning hidi bai det, ma sok ro det, klem nang asonsi nangchakbom. Tame ilitum abangke asonsi chonghongbomlo tame hidi kebai longle mo hata thanlo pen chiri isi chiri ni jat chot pu kam kali. Achiri loksi chiri phokep si throkkep hisap do. Non kili netum Nokbari det kali, netum Bey Ronghang rong det, ma Dera dak Bena Rongphar rong det pu kam kali, Dera Juri ta do lapen Bey Ronghang arong lapen dak Bena Rongphar rong. Ko-an angbong ke nelitum ke sop pen hidi chiri phokep abisi doji. La-an angbong ke nelitum ke so lang pon detlo. Lasi netum ke po hidi masi pu chubai longleji pu Bikram nangpi-ailo. Lasi ilitum na kadokave rat nelitum kachiningri ke batai batailo. Lasi election det ma sok muron pidet, sok ro det nangrappo pusi ex chairman matai ilitum aphan nangpubomlo lapen Hamren alangli charibom laso nelitum EM Mongol Sing Timung ta asonsi nangpubomlo. Tame apor abang non vangbom pensi akam abang nangklemklepenlo, lasi nelitum kipu pu abangke non election de aphrang jongsi laso akam nangche-ot-e pulo tangte nelitum abangke election me election pu abangke nelitum ke chukela nangkokpo. La-an arat kakelar Dera Juri, nelitum Dera Arlok Nokteng Bey arong pen Bena Rongphar arong abangke nelitum laso alang pensi kereng chot pinakpo, lasi la-an angbong rapri pulo tangte nelitum election apor abangke chukela nangkokpo. Nangtum rong thom pen don ko-an doji? Nelitum rong thom pen don 200 ra abat doji. Oh, lasi la-an angbongsi nelitum aphan rapri pulo tangte batai batai nangchak pu abangke nelitum ta philojipo. Ma nelitum ta philojipo, ma la non ephoi election si aphrangsi laso ration nang-ot-e pulo tangte nelitum ta thi-akpo, ma bang nangkerap abang komatlo ma laso abangsi nelitum ta ako election abang pidun nangkokpo. So irrigation along pen nelitum lang nangji pu pensi nangpilo. Lapen laso lang nangji pu pen aphrang keklem cheng ahut ningkan hini kethom an ke lang nelitum hidi do-an ahidi ta nelitum choklemlo, sita non abangke lang kave pensi nelitum abang choklemlo detlo. Laso apotsi la irrigation abang non thekte la election si aphrang abang nang-otpi nangpo pusi nelitum ta chopudunlo. La election aphrang jongsi nang-ot-e pulote nanglitum kopisi pupo alangphan? La election aphrang jongsi nang-otpi thekthe pulote nangke-otpi thek abangphu aphan nelitum ta ri nangkokpo pusi kamathalo. KSA Jengkha Branch kongchunbang Borson Pator sitame rat akesung along paledam. Borson Pator pen labangso irrigation scheme aphuthak kaningjepon ke non kedobom BJP sorkar lake keduk kelak arat aphan langpik lapen Karbi Anglong development vanpiklo puke konat pensi ketheklonglo. Rat akesung kerap kalisi rat atum a-VC kachongsip ronglo. Lapen kosonsi irrigation scheme along pen a-scheme tangtengko pen bill kepi lake kaprek irrigation scheme along mohor nepdamsi labangso bill kapalong puta ningjepon. Jongsi labangso scheme klemklepin pen bill kelong pulote Karbi Lo Charli Asong pen kaprek asai dengponji puta ningjeponthu pusi pherangke pen kha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Lasi nelitum ladak Karbi Lo Charli Asong pen nelitum Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum kipu kangtung lapen karju kangtung. Nanglitum asorkar mate nanglitum a-government Karbi Anglong Autonomous Council along nanglitum kaningjepon ke kaita Karbi Anglong develop-olo pu. Development klemponbomlo pu. Lason helo ma nanglitum a-development keklem. Lasi ladak ilitum Hamren along kedo constituency kacharipon Mongol Sing Timung sitame, alangli sitame kelang kapangkre ave ajoine si lahai contractor atum sitame akam klemklepin pen a-bill abangke latum move ponlo. Lasi lason ke government pen a-scheme nangle tanglo pulo tangte lake isi rat along nangkele tanglo pulote isi lake ilitum pudam-e rat atum akhilo mate rat atum a-property lo. Lasi la rat a-property along alanglitum ke contractor pulo tangte ladak rat akhi along kachoklem lo masi alangtum apok kacheperengji puvoiphit sitame alanglitum ansu ke-ongdung kapanglim klemklepin pen kapanglim akam asai abangsi alanglitum klemrong. Lasi lason abang kechokche alanglitum lason ilitum Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum aphan pudam ingtung lake alanglitum ke kopilo rat akhi mate rat avi kachongsip asonsi mandal. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kipudam kangtung jasemet ke labangso a-scheme klemklepin pen, non repairing scheme klemklepin asai klemponpepin pen jongsi bill pass detlo pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ajat asai sitame nelitum dengpon nangkokpo. Nelitum labangso asai kapachunponji aphan ke. Lapen non labangso alam abangke ahoklo, ahok ta ahokpo. Athema non labangso irrigation along jongsi akam klemklepin pen jongsi aphoto nangthailo pulo tangte hadak kapele atum bill ke-move atum te sitame dak klempon un-edetji. Lapen latum labangso adim nangkaothai-i-edet atheke lason pu bill abang klempipi-edet pu. Lasi latum kemesen irrigation along abangsi othai damsi lasi bill abang puthai pu. Lason apotsi bill abang ta move longpop titilo. Lasi alanglitum sitame lake klemponveklo, alanglitum jongsi laso asai klemklepin pen jongsi bill move lo pulo tangte ladak pensi nelitum chinilorlo, alanglitum ke nane irrigation alongsi photo thai damsi lasi bill move lo. Nangli men chethan-ik det tha lapen ke kopi arpusi nang non dengbom? Neli men lake Borson Pator, neli dak Jengkha branch pen General Secretary Karbi Lo Charli Asong. Dhansiri constituency angkang kedo 10 Mile Kolomsing Rongphar arong along kedo Babu Teron aphan chainong kanghu kenep chok ajok kedamtang There niphai hini arni alo chetoksi adai kachituji aphan lakh isi ra suri phokep atangka hanglo. Bonta niphai krehini arni anta adai kachitutedet ajok lapen Babu Teron ta amena ahem pen kekatjui ajok chainong kangbodun ahemphu atum ahem pen amar ponlo. Mar kepon lake thengpi sofa, mattress, alna, plastic chairs lapen table henlo. Kolomsing Rongphar arong asar pen lamthe kejai ke adai kehang alo kachetok along nebang kavedet ajok chinidunde. Lapen setame kanghu kachinilor pen kenepvek atum angno chesikar tangdet, ridak chipi tangdet apotsi adai tu nangkokpo. Kolomsing Rongphar abasapi pen kaningje ke niphai hini arni Babu Teron aphan kanghu kenepdet ahut abang avedetlo bonta neli basapi abang dodunlo. Teron asangho amethang kanghu kachekobir apotsi lo ta tokdetlo lapen niphai sirkep arnisi adai kachituji do bonta apor ateng chipipedet amatsi non anke kachingsai dokoklo. Kolomsing Rongphar arong secretary pen kaningje ke ahem arit amar atar pondet setame thang alam avelo. Halapu chainong kangbolor ahemphu pen kaningje pon abangke adai areng non abangke amar atar ponpi nangkokpo. Neli chor aphan seta mane konat tong kedo ne, nat tong kedamlo ne, phone lelo hita switch off. Ridun ta thekthe, kene lasi chechakdun thekthelo. La kopima bang chainong kangbo atum seta keponji laso papon na kosonsi kipu. Neli mo pen arju dam-iklo he. Lasonsi kipu. Tum ke la kanghu. Lockdown kecheng pensi neli rong achainong ingbobomlo lapen neli chainong talo. La-an arje keding ta chainong kanghu amonit pu chinine. Non rong anat duty ton pen chepaduk chepalak pensi kanghu nep longlo. Lapen non abangke abisar along abangke kanghu aphan bisarlo lake lo ta chetok nanglo lapen adai areng hanglo. Lapen ningje ponthu aphrang ta labangso amonit ke kanghu pen police arideng chingnang tang abanglo. Nelitum pon-ikdetpo athema neli chainong ahar ingbodetlo. Lasi la-an kachejor cholang kali voiphit te amu pu harlung isivet hitame isi amu pu lake ipiso iso aphan kepaklang dai aphan ke harlung isivet pen pon hitame. Lake ichai nong kangbolo pusi amo isi harlung langno vet hitame ma stir vet hitame paklangji aphan nelitum pon nangkokpo. Neli kachai nong kangbo. Lake lockdown 1 pen lo kangbo nangkecheng ke nelitum arong along pen ke. Lapen neli chai nong ta sonsi dunbomlo. An ajir keding ta kanghu amonit nelitum chinine detlo. Non lapu sar lar atum nangnep tilo, ma rong arat pen pu sar lar pen pu diti ton ma pu chepaduk chepalak pen nelitum akanghu long-iklo. Non abang ke abisar along abang ke nanglitum ong chini ong tahai po sar atum. Kanghu aphan ke kosonsi bisar nangji ma? Alo pirthe kachetok nangji anta chetok-iklo. Ako alangli non det le kanghu kalilo, kachinidun ateng pute aphrang police aneplo, Dokmoka pen van ta, hoso inform ta longdun. Sitame police ari teng lerok aphi ke nelitum odun ai, ma odunji ta bang pahandle nangdetlo ke, bang otang thiplo ke. Komantu aningkan lo la alangliphan Dokmoka thana pen itum kenep ya? Lai, pining first along. Pining lo. Chainong kanghu lo he lo ta. Chainong kanghu. Dokmoka police atum si neplo. Dokmoka police ni dan ta police lo, neli ke news an vet kelang do. Apu an patini o. Acha, non acha. Ason ta news. News along ke pilo ke pilo he? Pi ke pilo. Lake rat ta theklonglo neli det kan. Lasi neli ningje mo avelo. Non abang ke lapulo pomo pen langli ason athaksi. Laso bihek pen chopathe chopading. Achainong jonthrok nangbo pilo. Bion kreni nangbo pilo. Lake kechopangreng do ma nanglitum ta. Ma hala kanghu abang ta nangmatha kangnei, kanghu abang kamatha thekthe si kechoklemlo apot. Non abang ke ahem arit non sitame pri nangkokpo. Lakha 22 Sarupathar constituency along ingkung hini Sarupathar MAC Cup Football Tournament 2022 apharman football kapathu niphai throksi arni pen pangcheng ponsi puthot niphai 13 arni anerlo porphai 1 apor pen ingkung hini Sarupathar MAC Cup Football Tournament angdung kiti kapathu pon along Madhya Sarihajan polling station lapen Saphapani polling station angbongsi kapathu chedan ponlo. Laso angbong pen Madhya Sarihajan polling station atum kethek muchot ajok goal kethom pen chepahai pondetlo lapen aphrangsi anong-e pondetlo. Lapen Saphapani polling station atum goal isi ansi kipi unchot ajok alanglitum ke hini anong-e ansi ponlong chotlo. Bangso MAC Cup Football Tournament kapathu angdung kiti kapaman pon along Chief Guest Dr. Numal Momin, Honorable Deputy Speaker ALA, Guest of Honor Jagat Singh Ingti, Honorable EM KAAC Diphu, Invited Guest Riso Singnar, Chairman VDC 22 number Sarupathar, BB Sharma, Principal Balipathar High School, Lokhiram Rongpi, President BJP Sarupathar Mandal Committee, MAC Mukut Mahanta, MAC Povitro Rongpi, Kadom Terangpi, Board Chairperson, Social Welfare Department, KAAC atum pen chenglok penang an atum asongja asongjapi lapen SGB, SGB, GB atum ta chetongdun lapen alir alon chepipon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.